chaliya office hinwi. Abo ticket se gari achugwi chaliya. Tabuk aro phai sokphaikha naidi. Tei studio ni phalwi bai sokha. Nang cherok bangma naidi. Tabuk Samono bazar bai 23 kilometer kachal kaisa jaga phaijak, 23 kilo hinjago oro. Naidi o tola hwnkhe mo hwnkhe Samono 23 kilo ni hospital mo. He imro hwnkhe ang nono school phunuknai naidi. Imo wngkha 23 kilo ni Ekalaibo school. Tower rok bo waijak naidi, agi to tower kwrwi, tabuk tower bo waijak he. Ang o jang samo thai poriskar khe phunuknai nongno naidi. Bwswkangni imo khai naidi, bwswk naithok khe tangjak dui tala nok. Pura longmani longmani aro tasadi birat kalok hwnkhe ang nongno sama khe phunuknai naidi. Samono English Medium Model School hwnkhe 23 kilometer ni naidi bumung. Omo hwnkhe school dui tala birat no kalok gorja hwnkhe obo T system se hinjani o jemokhe bwswkangni o jang ulta bwkhak aro kaisa tongo T system. Bwswk naithok khe tangjak pura hapung sakago naidi. Imo wngkha bini nok. Chwng o nokdi no, i nokdi o chwng dorkar nangnai tini ma phailaijago. Swk lama no Samono bazar bai 23 kilometer kachal. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng phaiwi je naimani naikha, nungkha, salai hinlai wngkha, koklam paikha, tabuk hwnkhe nogo thanglai sinai wngkha. Cherok naidi bini oro bangmani pura dari khe achuklai thwnglai laio. Amtwlwi bazar o bathagwi hotel o mai chalaio, ang simi mai chaliya office hinwi. Abo ticket se gari achugwi chaliya. Mo wngkha Amtwlwi bazar, naidi Amtwlwi bazar bo bangkha. Omo khe hotel, o hotel o no mai chalaio ani dol rok, hotel malik, hwnkhe hotel, o hotel o mai chalaio. Mai chalai tongkhai chwng nogo thangsinai. Pura hadri puja lamni lama chaya, ang nono lama rok phunuknai naidi, lama bo bahai pura hadri mang, hadri mang. Pura lama chaya. Gari chakro je mutri tutri phai tongkha, tamo mokol yong mani se mutri phai lama chaya. Mai chaliya. Ai, ruti charan chai tongkha. Okay, okay. Lama. Pura hadri mama, hadri mama, ai rung sajak lama chaya. Jaga jaga pura hadri se saka tini kwlwk tom tom ni. Kabo watwi phaikai. Tom tom rok to aro thanani tasa sidi o jang. Komoni gari rok sini thang. Pura naidi, pura hadri mo, jotto hadri. Hadri gari saka kwlwk. Jaga jaga telekek. Joto bailing sing naidi. Joto phol phol sogo goi se. Eki kesi hisab 19 taka rok phai kesi hisab ya bo. Joto bailing sing. Aro kabang kabang phol. Bo bailing sing jak. Saka rok joto bailing sing jak. Saka go.